akenangsot do. Athe ilitum non akhei atum non kachingrum abangke Karbi Anglong arlo ko-ansi kachingrum ma, laso pen angtan kedo a-Karbi aphan ta ilitum kejapon a-CM abangke pangrum ponbom, klem ponbomsi ilitum theklong. Sonapur along kedo a-Karbi aphan, Meghalaya along kedo a-Karbi aphan, dak Dima Hasao along kedo a-Karbi aphan, Manipur along kedo a-Karbi aphan, Nagaland along kedo a-Karbi aphan pen chenglok, konatsi Karbi kedo ma, ha Delhi along kedo a-Karbi aphan, ha ladak angtan kechongdat atum, ha ladak mane ke security guard pen chenglok, mane kaprek kaprek a-company Lapu Manja kedam atovar, lapen Lumding Road kedam atovar. Hala dak ladak four lane. Laso aningkan angbong ingpu ponpo, lapen flyover arum ke isi apart an ke dak ke auto atum aphansi kaparking adim ke reserve pidetpo pusi nangtum aphan pachini. Isi abang ke four lane atum lo, athe hala dak Sikkim ason a-town asonsi keviji pu. Dak non bojar an ke auto ta damdetlo, EM, CM, MLA, MP agari ta damdetlo, SP, DC agari ta damdetlo, officers agari ta damdetlo. Hadak ke parking zone cheplangdetpo, auto an dam dak, bang pensi dak flyover arum si parking po, lapen ke dak officers atum pen chenglok, private vehicles pen chenglok, EM, MAC, MLA, MP, DC, lapen SP atum agari ta daksi parking zone alongsi pipon nangpo pusi nangtum aphan pachinilo lake. Lapen isi apar an ke auto atumsi dak ke parking zone abang ke piponpo. Lapen idea idea doji. Hala dak kodak ma parking zone seta ladak Diphu bojar ke chersovet. Dak ke nangtum auto atum ke parking dun longle. Hala four wheeler atumsi parking det ti. Lasi laso hini ta longlelo, non ke auto atum ta longlelo, four wheeler ta longlelo. Mane CM agari si parking chekji pu ta longlelo, luton nanglitum dak ke. Dak rakeng nangsi tam nangpo lake. Chongji pu labang ke. La nangtum dak nangpi an, dak tok ke nangtum longle ave pulo. Kechengsi nangtum non, nangtum mobile che-ot krai non ta latum nang mobile do. Kechengsi neli chaklo, dak Diphu abang chengponpo, lapen Karbi Anglong ta laso abang ke pinangkokji. Auto kevek an atum aphan ke pining pen, akimi kedam atum aphan ba insurance kipi nangji do pining pen. Pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen 2021 auto kevek atum aphan laso insurance ke akejoi pen council pen nangpiponpo pusi pachinilo. Pini abang ke jongsi kirui thule, jongsi Karbi Anglong Autonomous Council apuru nangtum ahirjume pen, Arnam ahirjume pen apuru incholo pulote 50% emethang ke emethang kacharlapji aphan, auto kevek atum aphan 50% ke Karbi Anglong Autonomous Council pen rapdunpo pusi nangtum aphan tangdak ponlo lake. Jongsi apuru incholo pulote, kethom abang ke office kekimji aphan alongle ta nangji. Alongle pen office la hini pachetonsi la hini aphan mo September achiklo alongle ta town angbong allotment nangpipo lapen ke ahem ta nangkimpipo pusi pachinilo nangtum aphan chiklo jon angbong. Chiklo jon angbong. Kethom abang ke parking, phli abang ke parking. Athe dak ke nangtum dak toilet nangji pulo lake, office along te lake toilet kedovek pu nangtum matha nangnelo lake. Kejun alam ta ring wheel ta dopo, toilet ta dopo, lapen ke barpi barso athim ta dopo, dak nangtum matha nangnelo. Lasi toilet, office ahem, lapen ke dak kejun alam, lapen ke current, lapen ke solar light, street light, lata nangtum dopo nang matha nangnelo laso office along ke. Lake kechengji ke September chiklo si chengpo, jongsi nanglitum jongsi laso a-drawing ke nangpipo, nangtum jongsi cheklem un pulote, dak Greater Diphu Driver Auto Association ba auto team atum jongsi cheklem un pulote, nangtum le cheklemdet ta chok, a-contractor ta nangtum cheklemdetlo, lapen nangtum keklemji aphan neli Karbi Anglong Autonomous Council pen advance, laso advance kami neli bill nangpipo, nangtum chengche apot tadi. Chokji bo. Cheklem ta nang mane aphan contractor pek nangnelo dak ke. Bayo ta pek nangnelo, nangtum le cheklemdetlo, along le ke neli council pen allotment nangpipo, lapen ke asai hem ta nangtum le cheklem-ikdetlo. Chokji bo. Lasi, la nanglitum, la hini kethom alam aputhak si neli pangdaklo, athe pini যিটো তেওঁলোকে যিটো প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে, সেই মিছা প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়াৰ কাৰণে তেওঁলোকে, ৰাইজে বেয়া পোৱাৰ কাৰণে যোৱাবাৰ 15 বছৰৰ পিছত আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ চৰকাৰ আহিলে। এতিয়া ইয়াৰ আগৰ কংগ্ৰেছৰ শাসনমূলৰ আগতে ASDC আছিলে, ASDC ML আছিলে, তেতিয়াও যে ৰাইজক বহুতো অপপ্ৰচাৰ কৰিছে, অট'নমাছ ষ্টেটৰ নামত বহুতো অপপ্ৰচাৰ কৰিছে, ৰাজনীতি খেলিছে। তেতিয়া ৰাইজে, মানুহে বেয়া পাইছে, তাৰ কাৰণে ASDC, CPIML, বিশেষকৈ CPIML আৰু কংগ্ৰেছ দলৰ ৰাইজে এতিয়া বিদায় দিয়া হৈছে। তাৰপিছত APHLC দল বুলি আছে, ৰাজনীতি, ইয়াৰ regional political party, তেওঁলোকৰ ৰাইজৰ বহুতো অপপ্ৰচাৰ কৰিছে, মনোসজা কথা কৈছে, সংবিধান কথা তেওঁলোকৰ অপপ্ৰচাৰ কৰিছে। সেই গোটেইখিনি তেওঁলোকৰ অপপ্ৰচাৰ কৰাৰ কাৰণে মানুহে বুজি পাইছে, ইয়াৰ স্থানীয় ৰাইজে বুজি পাইছে। কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ সহজ সৰল মানুহ, সকলো জাতি জনগোষ্ঠী ইয়াত বসবাস কৰা মানুহবিলাকৰ সহজ সৰল মানুহ। গতিকে ৰাইজে বুজি পোৱাৰ কাৰণে এতিয়া তেওঁলোকে সেই দলবোৰৰ পৰা ত্যাগ কৰি আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি দলত যোগদান কৰিছে। ৰাইজে গম পাইছে ইয়াত কাৰ্বি আংলং ট্ৰাইবেল মানুহবিলাকক, এৰিয়াবিলাকক কেন্দ্ৰ চৰকাৰ, ৰাজ্য চৰকাৰৰ পৰা বহুত পুঁজি দিয়া সিদ্ধান্ত লৈছে আৰু পুঁজি দি আহি আছে। গতিকে ডেভেলপমেণ্ট কামো আপোনালোকে দেখা পাইছে, লাহে লাহে ডেভেলপমেণ্ট কামবিলাকো পূৰণ হৈ আছে। Party atum keklem kedam, alangtum ta munthidun bomlo, hekdun long bomlo, je hokpet si keklem. Lasi rat aphan kachobai asai angdeng ke belek belek a political party atum rat aphan kethan tap, kethan phu, lahai asai angdeng si hekdun long, lapen ke Karbi anjan angbong kachelang seletji aphan, khei anjan angbong kacharvoji aphan, jirpo jirpi angbong kapachelang seletji aphan, lason ajutang si alangtum abang klemrong pu munthi parsik si pini auto driver pu ta latum ke sakuri boreng amar sai longle ako si latum ta driver keklem. Amonit atum ke mane ke MA pass, post graduate pass, master degree pass, graduate kepass atum dopik, latum ta BA kepass atum do, MLA kepass atum do, latum ta munthi parsiklo lake, kachobai asai angdeng si keklem angse pusi matha ponsir si pini han kachoyor atum aphrang ke, han kachoyor atum ke poisa kepidundun. Non ke latum ke poisa ta pidun thekthelo. Ete alangtum kachobai calendar ta ronpo, calendar ta amen pen poisa enpo. De chok. Alun thek la um tu ke yo. Alun ta nangparjulo ta sa. Oni, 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 apa Oni, Oni. Kadokave Richard Epiksina. Oni side lo, Oni. Senam sumai lo. Punang lang oi, punang lang oi. Ya, Marcin, Sami.